ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯏ Kurumjari ISCOM media news ming tabri bising boy tum thingan bamitai na taram nokse bagal loine na ikai kumda buchari nasi ISCOM gi IS discussion asida thamjari ba topic asi khogi lamdam asida hukiba mamang chahi ke May 30 ge hona tholiba khoi tha tarani thoi henjel aglaba 32 trom dini helak laba chahi magat numi phramni yamjal le aduna sigi manung sida leiba violence solve tawna bhona bada India gi khwaidi awang ba Thaki while we shang Supreme Court na koigi order mayamama habatare koigi hints mayamama yaw order mayamama pi ki busu leire adu committee ka semdana action basu mayam leire iroi loina na koigi yamna Manipur gi ne chak thok chen ngai oiba habatare Manipur gi mancham khakna hariba Supreme Court ki ihan ba Manipurium khakna judge oina phomag da ka kre lakhariba question di hariba mayam si yenglaga violence sida low kiwa khoi Supreme Court ki maha ki phungdo kiba high kiba duga pi kiba verdict mayam dungna karmaina lairi habdu matang na khana jaba dum topic what Supreme Court is saying on Manipur violence item jenga sigi khana ne na ba se election birba guessing mi ha cha matam da za puyam tomcha all Manipur Bar Association abagi president riba oza tom taram noksari mathang da Ichal Express ki editor riba oza Hemchandra Salam oza taram noksari han base oza topic si budi common oire adu laksan ngai ma oina na khoi Manipur gi amata ngai ra ba haitare Manipuri ama oina smaine Supreme Court ki awang tha ki sida judge oina ga phambak ta khat pangam group yam chau thuk chene oina sum lo yai oza noi kapam Kotesor gi Karmaina yeng bi ai asmaina Manipuri amo ina sigi thakse khoi gi Manipur gi kaino gi matam da khoi hoi han ba makta ISCOM bu yeng bi ba ayam pung ko hanga kurumjari ngarang khoi gi Supreme Court ki justice oina khoi gi Manipur dagi haukiba Manipuri masa hai batare khoi gi no kapum Kotesor ma si ngasa khoi Jammu and Kashmir ki khoi Chief Justice oina purga lairamani ado ma si ngang khoi Supreme Court ta elevation tawtana khoi Supreme Court ki Chief Justice amona wasakre masima khoi lamdam sigi Manipur gi oina yamna chawthok chaninga oiba tanja amani smai tawtana khoi Manipur de gi haugiba ngasai gi keno se jajama Supreme Court ta yau ba haibasi tasengna haiba taragadi khoi Kotesor bu piramba sagi khoi pamung haibitare mahak si konoi kapam ibu tumbi kamas so khoi yana hanba Manipuri macha haibitare ko khoi matum gote hai ko ne ga hai court ki kana ki justice ogi base ma ne adu ma na poksaba sanu pa amana sumai to tuna khoi Supreme Court ki justice mo oi ba haibase mi si chap chana khoi chok phung ngai ni tasengna khoi Gano si Justice Kotesor koi ukil lawyer ngai de su hongna mak chi ukil si amna phajana ko koi gi adum practice tawba makhal khuding ma ki case pai ba adugumba judge amani aduguma judge ama na judge sorry ukil amani adu ukil lawyer da natana ma akan ba koi gi leba ki ba issue sing da adum ma participate tawi koi 18 June lawyer matung da sagi Open Road Commission gi inquiry gi tawo matam da su ma ukil ama oina dum participate tawi adu matung da sagi khoi gi jiri da khoi sangita haidana sipai singna sagi khoi gi ijat mahan bidana hat ke ba magi inquiry gi matang da su ma keno tawi adu ma ukil ama oina participate tawi Kotesor si sagi khoi gi keno da ati kumna khangdra su ma gi keno si school si khoi gi Ramkrishna Mission Purlia da tang por mane da ma gi language ko command of language yam le ma koi loina ba ko koi dum thamun namun haibitare yam phajana ma gi command language makal yam khangi ma Bengali Hindi English phajana ngang mangame adan mangmon de gi khoina tamu su yam le aduna asagi sigumba yamna matik saba mani adigi ma na asagi khoi gi judge oiru matung da ahamba Guwahati High Court ma judge oina wasakpani adigi matung da khoi Manipur gi
तोान हाई कोर्ट लाद मा वासे खरा अखोई चीफ जस्टिस लेतना एक्टिंग चीफ जस्टिस अखोई ऑनरेबल कौन कोटेश्वर पुई माना पुरीगे लैंडमार्क थबक तौरमी मरोना कईगुब अखोई जस्टिस मनपुर हजिक तारगदी हजिक थोब इरांग से चाउन कंट्रोल तौबद रोल लौने खली अखोई हाईवे से चामनी खंदे खंदे ब्लॉकेट तौरप PIL लौखत्पीदना मैम कौदना लोनमुक ज्ञान ताहदना ब्लॉकेट हांदोपद अचौब थौदांग लौगे थौबाल तुरेल अखोई कोनिंग मौंग कोलप थौबाल तुरेल से मयोबना सिजनब याबगी वांगद लाप मा PIL लौखतना याम फजना कनो तौई अखोई कनोदा मुरेगी चेक पोस्ट असांग फिल्म चेक पोस्ट हाब खोप याम अचौब सूमायन तौगदबनी तौगदबनी अखोई चलीब मीसी हेरेसमेंट पीब यारोय काना मैम तौए अदुबु मियोब हाइबसे मफम अमतद पुलपति लोइबोगदी लेब यादबनीना सागी मतमगी मतुंगिना मागिसु सागी मतम लापा अदगी हेना वांगबा हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस ओइबगी मतंग लापा मतमददी सागी सेम हाई कोर्ट मागी पेरेंट हाई कोर्ट ओइब यादबनीना अदि मा गुवाहाटीदा चखिबनी अदि गुवाहाटीदा लेरब मतुंगदा मासी मोदी जम्मू एंड काश्मीर चतनी अदुबु माना तौबीरंबसिदी ngasiबौता अखोई काउब यादे स्टेट से अदि माना जस्टिस फमग्रब मतुंगदा प्रजासिंगीदमक्ता को माना तौगिबसिंगजे अखोई काउब ngamde लोइना लोइना कनो सुप्रीम कोर्ट लेरिबु मतुंगदसु मागना थेंगनरुब माना पाइरुब केसिंगसिदा अखोई प्रजागे अफब को अखोई वर्डिक मैम पिरकनी हाबसि अखोई चप चाना मसे हेक थाजे अहानबगी राउंड की अखोई जस्टिस कोटेश्वर मणिपुर की कनो तौगिबसे कनो मणिपुर की मौत सिलगा अखोई जज ओगिबसिदा ISTB ISCOM की खुदोंग चाबा लौजरगा हेक कनो सिदा मोंदा अखोई की नुंगाइबा फोंदोकजबदो हेक October 13 Guwahati High Court की जज ओरम कुलुमदोई की February 15 जम्मू एंड कश्मीर लद्दाख की चीफ जस्टिस होना थौपुरमबा होगी मणिपुर की सु मतम खरा हाइतारे थौपुरमी मणिपुर की तोंगानबा हाई कोर्ट ऑफ मणिपुर लाक्रब मतुंगदा असमाइना अजा हमसद्र यामना चौफुसिंग लेइबा केनोगी येंगु मतमदा हाइतारे जाना थम्बीब सुमाइना इशू मैम लोइसनबदा बिग रोल लौरमे अखोई हजिक मणिपुर की मैमना PIL थांगतना केस मैम सुप्रीम कोर्ट लेरी मागी वर्डिक मैम पीब लेरे हाइतारे सुमाइना अचौब ममुतान खंगम खक्नगसु अखोई सुप्रीम कोर्ट जज ओइनगा जस्टिस ओइनगा सुमाइना लेगिबसिना मणिपुर की इशू सिदा कदाई फावबा इम्पैक्ट पीगने पाबा याय ओजा वाट कदोप एरिया मरमदी जस्टिस फेवरिटिजम लोमदी कछु येंगोय इरांग से लोइसिनब होनब कांदा लेरिबा केस मैम से मथंग मथंग लोइसिनब हाइसिमसु मतम याम चंगदब अमखकनी अदुबु महाकुंबा अमा मफमदुद लेरकांदा मसीगी केस सिंगसिदा हाइतारे प्रायोरिटी खरा पीरगा खरा तुना खरा यांगना मागी भर्डिक सिंगसे लाकपा याबगी ओइथोपदुदी लेगेद्राइन खल्ली अदुगा हजुमकी वनदी मसीगी केस मैम से याम तुना लोसिलपगी फमदुदी ओजि अद सुप्रीम कोर्ट ना हंदा की रांग सिदा मसागी अदुम अटेंशन दी अदुम बीरी हाइतारे अद जस्टिस मिटल ना लुचिंगबा रिटायर्ड जस्टिस सिना लुचिंगबा जज अहमना सावा अखोगी कमिटी सेमगा मणिपुर की हजिक रिलीफ कैंप तलरीबा अदगी रिहेबिलिटेशन अदगी आइखलीब हिरमसिंग मतंगदा अखोगी येंसिनब सेमगिबने सेमगा हजिकसु लेरी हजिकसु अदुम मथौ तौरी मागी रिपोर्ट से अनिसुब रिपोर्ट हाइतारे अनिसुब रिपोर्ट से सुप्रीम कोर्ट लानखत्ख्रे हाइबगी रिपोर्ट पाउडी लेरे अदुगा खाताना करी तौरकदगे हाइबदुमदी अखोई हजिक येंगिब तारी सोमदा मणिपुर थोगलिब बैलेंस से सिसिदा ngosagi masiga mari linaba case se mathang mathang adum soidana ki matang ina paikhalakani na khalle as masi paikhalaba matung di yamna
problem si hena chawturakadra chawturakpa yabagi utukpusu lei kogi Prime Minister Narendra Modi na handak kogi parliament ta phongdoki basi Manipur violence si mari case 11,783 gumba admaina lokat krena admaina hai masi tongan ba agency singsu NI na su CBI na su adagi Manipur gi court sing sida su adum case satri bani aduga khara sathabada kudung saroi do ba haitare adugum bas case singduna Guwahati High Court ka angdoga hojik adum hearing jathabagi pause adum dairi al masigumba case mayam ma case 11,700 muk minor case packet pakai si masi arai budi nateba hari akhirliba case singdu kogi nungmadi soidana madugi while namadi ladone madu hoi tappa thiengba haiduna makhalamani aduga packet khrabani na matamgi matungina water yaugraba case singdu matang adum laga soidana maki achumba while di satharakani masigi misi siriba misi si adagi yum mai thagiba mang takiba sigumba mayam si masigi matangda masisu khoi agi motadi lokhatliba case masing si what kadraina khali suppose makana gumba ex ko bunu pamgi yum mai chakre ai sakang da basing laga mai thara me tugara me port huran gre lutore asigum basi yum kayano aduga si koina handak assembly da si amangi assembly da chief minister and biren na khogi phongdo ki ba makhaklei masida yum mai adagi sakriba aduga religious places church adagi laisang yaung sakriba se 13,000 nena adumaina mana phongdo ki bale aduga atop report amadana yum masing se subsimtangi 4,000 tani han 4,500 something ko aduga tani na phongdoi aduga koi church samasung laisang thagi bagi masing sina sohumga marfu samkra sumaina si khaktani na phongdok pusu yauri adu masi unofficial oi daba haitare adugumba pawsing da di hariba 13,000 approx sumaina masi adum chakre mang takre adum masi chief minister mana haibani na masi adum sumagani haina lobi ya adu ba khoina phangba record di haju 4,000 something adu khatani han he phangni adu masi madi khitang yingchin ba chumbraina khali adu yam graba mi chani ga kunmanga gi punsi mangre adu ga mayam na so open nangre adu sigraba sing sigi siu adu masana mi among di sodna maki case among sodna lokhat pham thoyen khalli masan tawne aduga yum sakriba mioi sing mioi lising mariga songa chato harasi masigi su adum masana case adum mi yum mamaga case samga di soja magi loina tabni aduga chief minister na high kriba gi masing duga yengrga di chief minister na higher seat 13,000 something yum structure sing sakre hebni aduga somda Prime Minister Narendra Modi na 11,700 some sigi case lokale haibani aduna masida yum sakri ba 13,000 something duga somda lokale iba case 11,000 siga masi kitang difference lady na khali hena masi matang da case lokot pa wat pa leibra aduga koi ki complaint lakta bagira masai sima kitang di chini ngai din leire aduna yum suppose kana gum magi yum sakhraga marksi complaint tawduna madum leram gadra sisu hangbiya bwane bako adu soidra maki ma yum chakre si hairanguni adu haiba targadi sagi yum amumunga case amumunga soidra maki loina bam toyena khalli aduna masi yeng workan case kare hena masi masing chuna haitare ne kana gum masing clear picture oina yes details down haitare left out hoduna bagi damta masi gum sisu adum chapchana tahu chumbrena khalli aduga madugi chapchawa irang si loikraba ingdharaba matungdadi masigi whale se kare hena thuna yangna chathadana masigi result si ju phangpa yayan sai thamjega okay violence ina maram oraga thokiba thokdo more than 11,000 hena official area bsimdi india gi home minister Amit Shah the prime minister Modi na so dum parliament session phunglo ki laire adu hangeni wafam de laiba miyam sing asina masa gi thokiba incidents mayam sing dugi asengba achumba fact finding oiba reporting adu complaining atraga hoigi casing sida cover to home chine wasam jalak ba question che hoigi simaina hoi lenga ki site gi aduga
mari leina ba site gi su case ma am man lokhat ba su leiri tawu da bu khoi gi matam khri mamang da su even yum thugai gi ba yum mai cha ki bo era ga su khoi gi manung changjel la photo video law ya da ba documents law ya da ma am su even ai gi thoki ba incidents ma am pam da thodok natraga mayam ma property mayam damage tawbu matang da case isana tawjabu sum yaw pot ni na asmaina incidents khar thokpa people single incident move khar incident thokpa matam da mari leina ba authority even law gi mateng lawr su atraga supreme court or high court lo su adum bada kenta thangat tabida hoigi lambi da thok aga agitation tawbani khangde ato ba hoi pamda thok sing mayam am thoga leibu su mayam yawri ba aduna smaina supreme court ki lobom thokpa role lawrak ka da su akoina darka lakpa kaurakpa witness ki kai kaurakpa da su chatta ba pi da su dum leita ba su natte kramaini yeng bi ai masigi incident am thokuma tamse si matang da ai hajige ko hoi incident ama thokpa ba sida ai aina hajige da ji ki manipur gi ko ji thoi be sida kan thain tau jige yam pak chaw ga di tong an ba lak rane ba ko hoi haji ta sengna justice metal committee ha ji august 2023 da supreme court na seng gi bani masi seng gi maram ji kai no ha mun dam da ko masi mo ne di ko gi relief and rehabilitation se masi yeng jalo ha bane ta seng ko haji nga sai ko gi relief camp da lai bi ji phajana thami na ta tham de ga ha se masi mo di yeng jalo ha bani adigi amu masagi ko gi yum kai dana lakhiba masing se ko masi ko gi restore obo yan na ba adigi dharma gi oiba lining gi oiba mafum se amwana ko ngasagi ke kamai to gari ko gi thuai ba yam yaw ridna ko lai haro gi thuai ba moi gi su sar su ga na lai ridna ko si mo mayam si yeng jeloi la ko ne to ko gi khoi digi lai bak thi bi si kari no na ha bon tam do soiba praja sing si di ka ju khangja ponte relief ta leiba mi sing sina ai relief phai natraga phatti aina haibse hairu ya da khar leiba moi masagi oina di maram de kai da moi authority ki makha da leidiribni de khoina su pau sum tajaba matam da moi na ga kitang complain tor matam da snoi lining da bra ei chakhar gera kaina dumaina yamna chaibi ba khotpi ba ikai ba pi ba ko aduma si leibani na ngasai khoina taw da bi kai no da mo gi da mak ta wa bi da na khoi gi chong thui ba khoi mayam se masina tawbi ga dawne tasengna tau se kai no da hoji ki justice metal committee ha se si supreme court ha se aham da budi yam kana ye nei ko koi chali moi ni han to bum tam da moi sema matam da moi maming pale koi smai to da na koi gi hana koi gi kana justice wifi si da oina committee si let to hun biu kai na ko to koi na khang da ne koi ngarang koi gi so ma manipur gi ko ama kana to ri se koi ma manipur gi da pai bi ya ko si ma koi khang da man kan ma home state oi bani na sigum bai chini violence ki to matam da ikoina kan si ma si kan si akoi gi manipur gi lai ba pot de ma kasu tas to roi ba pai bu ya roi ta pai ru ji min wa hainar kani admai to dana sa gi moi ne su wai phei ji pai lo ha kan da mayam ne ya de ha du di to no haidan ko adigi admai to dana sa gi amna koi gi amna neutral oi ba sa gi pi nga tani moi hum ko justice metal na lusang ne sembiri se supreme court ha ji kai no da no koi awat pa apam ba lai ba mayam ji mo de piro mo da submit to ro mo ne submit to ko da koi court ya ora ne ko na kai do ya ga de si yeng si ne ada to matam da di affidavit file to matam da no mi gi site ko jo koi relief matik cha na piri rehabilitation ko matik cha na piri koi matik cha na kan doctor piri nga sai koi expect am yaw ri bo angang phujana lai tam li ka ji to ri ba do masi to yi to de ha bi se sai gi yeng bi ra ga ko isam chamba chi ma da phajana data sing ji tor pisan biu yam samna ba akoina asengna relief ta leiba sing ja seng na nungsi ra khoina ko nungsi ta ga di law bu khum gi mohut ne mokoi de gi data si lor ga sidai da relief ke sida si lai re natra de si smana lebam jabum leitre di privacy leitre ga habsi ibio ba justice metal do ko kai daro ki yeng se adi atu pam na ko khoi nam no ate mse khau budi jum haije un ko ji moi na pre fabricated nam sare pre fabricated sar ko matam da complaint lai ba ko na yam to na khanna nei na ba ya ko ni kaman ka ni kaman to le dam le re ko asi kaman si na do no kan hai ba pichak pi phak ma den tha ba ya de kam le ri ba adana di masi ju ibio smai to na kari mo khoi na kan pi fabricated sa ba matam da karam ba kari basis tagi kamai to na size kyam wang ba kyam pak ba natra adigi kano na koi gi foundation se kyam wang ga na ji moi makha de sing chukhale ha bi le ba sumaina yam na sai gi law khong na bi mo te ko
suman chap basi to Maram chana nate maram di loi cha to romni aseng ba picture education do mane haidi haitare ngasai gi leijeri ba mi di mayum thoga gi bising to kari gi no ta hoji bok mayum sabidri bano ngasai hana gi ne restoration ha ji ko mane masi gi tawong do na poche ma thola ka de ne ba adi mo sinata bada ngasai gi atopo su yauri ko national highway hangdu pu gi su moi center ga state ka sinagram ne ko si free o helu kana sing mo mayam je yamna ingna yam samna da doctor amna mage keno se anaba ma layang pom tam da pam phasna test ro kan ingna natro koi lau de na ke mu hidak tha bada samani si hidak ku mane ko aduna ngasai gi ko yam samna da hojai sin angang sai hukum de ni ko ming chan ba ge problem le ba ya ko adu ta ga di ngasai am taw idna ko keno da moi ge inmate sing duna tam ga da ma pham da authority sing na private ta tamaga de khoi pisa pi ba ngam ka ha ba adu ta di mo government facility phasna leibra natra khoi di chhatr di hairaga lore natra aduna ngasai gi ko sumane hai to ba adigi ngasai gi class tu chatpa matam da natra mayam nuksi duna ngasai gi ko cycle pi ba yaure am taw moi gi tasengna kano si rehabilitation package da kari gi chhatr da ko cycle pi ro dinu ngasai gi ma gi school do yobu yana ba school ming chana na ba je kari dong to ma pa na ka de hona dinu moi authority no hona bam thok bu natro mam di si keno da sidi tongan ba pot amane bandak thoi ba irang sidi aduna ngasai ge kano court supreme court de khoi matik chana pi haraga makha da lei do matik cha de have je khoi na picture du upam sang ne aduna natra ba mileage long ne mong de ko ccc adigi bi supreme court na sok phajana ngasai ge committal commission ama consider to re do anda kaina happy thing na je gi da kano group amana ngasai ge ko yamna eminent personality mayam yaw aduna sagi relief ki matang sida yengjin na ba committee am sim ga idu choi thabak tor kadran khale moina phajana to bira ko kemna ta ba ji chemical commission se office moina high ne supreme court na se okhi ge kano da imphal hotel da classic grande der kano hang mane isi saplang kau jere ko adu da chief la asalu do sunate di mana report am thagal ani supreme court di supreme court na tap paira ka de ne adin ta sena hata ga de ji pre ke yum se mi lebe ya ba yum la sam pik na bo ka mi kya lai de no family lebe yauri privacy electric kargino natra si posi mathanda dum yengjar kadam ne adamo atopa mana asida is the para permanent le dori bra ba ada restoration am disangdo dai ta de keno da mai mapum da yang sai mai thadu khriba changba ya ba jaga le na hu mo re changba plan to bo ya re na natra jo chambu mak no atre jo mori gi di to bi ba ya re ba mori da di ngasai ko style amni sipaji mayam leri kangpu pi to ya re mori to ya re tam na parak ya re adi sujampur su town ni yam sujampur district ka amun changjan man nate aduna sona kan machin da leba po ne ba ko si ju tam na one by one ko ji parak pa ya re ba si pot pun ma se sai ge khoi na sai ge khoi gi tongan bai ta re ko government na ta ban government agency sing na chen bi ra ga masi hoji ki supreme court ki da langkhat pa matam da dum supreme court na thok mai tok jara dong ne ba aduna ai gi wakal da di masi gu ma se ai ude aduga akhoi gi ko bar da akhoi dargas thak pa yam lei ba ko bar na to gi ba yam lei bar na di akhoi ko hek complaint lei ham dam da akhoi ne hek dargas thajari chief secretary ma thare governor am thare aduna asigi da na ta na akhoi gi sing jaw kano de len ta ba gi matam gi buk thai ba len ta ba da ngasai gi len na phudat pi bise ko aseng ma de pi da ba atop moi sanga lei ba sing de pi ba ko de akhoi na complaint da de hoji te loim phange pau lai mana kai ma de si ma chat pa matam da ne adum la kan ta na te nei na official loina ne sai si ma he tha mam de kana da moi na ma de action lokhat te da de khoi ju mital commission chatori ne ba akhoi samana daga sa re masi action lokhat pi dire kan da adum adum paithar ani supreme court kai no haira ne ba ko aduna samai to da chong thokum change adu bo relief ta lei ba kambu so pa kambu la kan da moi gi dam ta akhoi na tawi bom change ba duga akhoi ta sing ha ta ga de khoi ju lawyers ki body obni na akhoi na akhoi sina mayam ge mateng pang boina lebni na akhoi na NGO dong na chala ga thi bu di akhoi ju akai ba khar le na du mukti tong jade adu akhoi da lakpa sing sidi akhoi helpline hangi akhoi admai na du mateng pang ne bu ko mai tong dana ngasai gi ko jo akhoi ji ko phajana kana se akhoi ingna tawbam sange du hoji gi ngarang na hangi ga tawriba ngasai gi kano se na akhoi gi kano da jiri da thoiba thokdok se ai masi mital commission da yorum manin thajade man ko law duna legne re ko adu tawi ada tawi na du mital commission smaina si lenge sida suma kano ko kano irang leite ba jaga amda ano no no flat up tore ada masi project kai no da adu mkhoi gi de hana hongna bi maina moina tharaga kano khabar di moina han hape heli masi ko khangna na le bo ni ko
ngana na chu toi ko du jiri gi di committee ma leidana moina sengdu natra adi ngara ma kan moina kan asam da lam henjelu dana asam police na action nam toi adi sona kan moina sa du fake encounter ni kai hajin ba fake encounter ni kai hari sona kan nongwe pare le di mo ngang dana natra adana sigumba pot si ko masi akoi yam section ga damne du ga koi always metal commission se masi da koi yow ga damne moina la liu mayam sa koi ni yow bom sange aduna asi tausi adu ga supreme court ki damak ta di moina hai je koi da direct thara anu no ne heng nongai ta bising do ai di committee ma sem ga ni committee through the report pir o have je supreme court ne hai ga lai gram ni committee ju koi gi mayai de ne ba thambiri se imphal mayon da ne ba committee lai ri se post tha ge ha su yare natra sidai da koi gi tampak ke wad na te moina nongai ta ga ju moina su bi ba yai moina su adum yojegi ni aduna masi gi post se masi mathok ta aduga supreme court ki damak ta di hojik supreme court na kano se akoi gi magi mechanism ama thammi ba se masi mak season raga masai gi akoi gi lairiba manipur gi hojik ki lairiba problem si di ai di 100 to 100 hydra su ko kano se kano gi 60% 70% ai di masi lotion ba ya ne khanje okay preventive housing da lairiba problems me ama ha tare even relief Keep the labor internally displaced person IDP mayam singsina labor mayam problems mayam madum tada nate awaba mayam thegnari akoi mi mayam no mating pang changbuda aduna labor singasi have the su nuaitaba problem mayam thokpa masi singje aduna authority oina legal oina have tare thengnaba yaba mayam thengnari pasha tingdan tawba yaba mating mayam pangi manipur ga lower gi oi site gi su oi vi even amba su lairi aduga to to pa khoi gi marital commission haidana supreme court na piriba khoi committee sina su manipur da su dum lairi have tare masi pochi amana xyz amana di award fazana di oigande tabotabu adum lawyer amda dum hangu tamda traga mari leina bamda karmaina tawba ya na hangu tamda guideline sin dum pirakani khalle do masi gi matang si lairaga haribo zan haibri sumaina kangpupi ovi aduga kho mori gi jaga ovi machine khangdana ozam chandra si point direct laksarage machine khangdana lots of security deployed in manipur mayamam tawgre adu taraga su issue jere si phawde loisan mangam de habitara loisan mangam de loisan ba thawuk mayam de pakhat pa taraga su nakal ani mak ovi laiminari ba hingminari ba furu khuding mak ke maike dagi positive oiba development oiba mediang am de hasu phawam ta udawna mon oiraga fourth laitana kyam kuni tawdino hai bang halai amadam hong halai amanong leiba even ngaranga nai tara no nini mama chief minister phongdo ki wafum da adum masi political minus low na bagi wafum oiba oida ba have to did public ki view de leire but phongdo ki wafum khakta tawba ba khoina tawda kari leiki ge tawba ba dum loina tawki haina wafum ji phongdo pus lai tara but tawba ba mayam tawraga tawraktri si kari maram gi no thabok oina di onthorok pa da wari si kai maram gi no adu kayam kuina khoi je leigi doina wafum ji kamai yeng be masi poche Oh yes, Manipur da hojik la rivi se the heavy deployment hai tare security for armed forces se India gi hojik la riva CSF si mayam se koi si dat azal ga leire anana 60 70 mu leibne adugi mutung da company yang khai mu azilak tana masing si adum leire aduga Manipur state ki wena ka 40000 mu leijari ni aduga si apspa leibo gi leigiba masung koi gi lalhobugi irang layo famoi buni hana tagi homsu kogi Assam rifle sing adigi tongan regiment mayam si laigrabane masi bunna pasilu ragadi Manipur da lairi ba mi masing si kogi yum amam da sipai amam yenthok ba yabagi chang do ne lairi si haidi na han ba yabagi chang si na ke haragadi election gi duty set ki the phone hala abne ba hala abne ba aduna masidi ngasagi handak ta ek misra na haiba ama viral oida kibase maruda neutral oida force aina mana sinari se adu neutral oida force ama se sum leiring khaidi manipur irang se loiba ngamoena haiba phom amusu yana adum masa maksu bsf ki achowa phom airamba mioi ama oina mana ugiba thengnarakpa masida tawri masigi matang da magi observation du mana haire ine bako madu kanam tan nga haju phawda lali haibangam deba aduna di mana haridu chumen lautare
aduna manipur da thokliba irang si adugumba neutral oidaba force ama yawbuduna maram markanda masi phawbul lusingam dabani haibsimati adum hanasu haidrut laiya hajukti adugumba official amana yamna mayek sengna phongdora abnina imsina ningai lai but adughi neutral oidaba force ko wafum du phongdorak bo oire aduga nakan another thing some the yengba awda kogi security force mai kidi phongdor puda order people taragadi 2 weeks within 2 weeks ki manung da dum loisan ba ngamgani issue je faw moi ki site ju phongdor pai tara central force ki mai ke ju phongdor ko matam khari mawang da lai ki ba thakre mawang da kamai ni yeng bai ani se adui taragadi thabak su lohan da ba adu nga sai ozan phongdor ki ba commission ki mai ke de ge ki phongdor ki ba du mai na pura koi se kamai na thambire state government ji pura se ngasai gi mi sing do center na mo su government uri sidi haidi manipur oirusu ko adigi central government oirusu mi singje makhogi khogi citizen na moina udoine ba mi ani si kanglup ani sigi makta khanari haire amada michang changbudu yadabani na makhoi ani si khamdok budune ba thautari se aduda kulai parga nongbai kamnarak pani na madu khamdok bugi mowong dune ba yamna khudong sada ba haitare maduna lairiba lanmi mayam sisina ngasagi crackdown tawbugi mawong da hata micham sing da tawbudasu madugi siu problem khara tholkani haidi human rights khongwang no bagi pot kumba mayam tholpa yabi oitokpa leibanina maduda government su maji orders je bangan kana pidabra natraga kari policy leibano habidu mati haibangam adu tawge haragadi harisineba akusida lan thuiba nongmai kapnariba jaga si kasu singyam banati haimnida aduga tampaka singa taina ba peripheral area swai sida si de basing yam lobada khogi spy mayam si lami mayam si phajana deploy tobuda khutona ningai maram sure leite aduga hadak nauna jiribam da thukla krisi su yam oksada ba makhang neba yamna yengwai ta ba haitare adam irang si jun ruktagi hore ada jun ruktagi hokwana mi yam halame lady Juba, me Mahalama, Batungs the Iran Scarlet Tortona, Yumkra, my chale. Yumkra Chala Matunshida, Makata, Yumsing to Sak the Nabu Honabugi Muta, Mapam to the Lamb, Mission to Loy Hondokraga, Yumsing Duta, Maning Lehore, Adukan the Militan Sing do Sanga Kulai Paras and the Yumsing do Luino Takana, Maitadoe. Adu the Madubu, Mission Daragada, no you in a Sirani, no you in Sirani, you may tower and no you in a Hodopi or a guy, Adu never, Missam Singu, Naxi Libra, Mahogi property to Naxi Libra. Missam Hoy, Moi Hinanabitam, Sidanabitam, Hondokraga, property may am to the Makari Mahalino Sinida. I don't Napiat Rasinida. Sir, India government are able to buy Singsi, Manipuri people sing Sisum, Iran, Marxista Magi, life and the property to Naxi and Natrava. Adudi, life took a money, property to the Ingamdradi. Adudi young chumdres. Okay. See, madam, the question I'm not talking about that. She was on Saturday and Blacks again. Or the Hamza not amuse Mina. Aquina, even Lainaki boy, Bay, Natraga, Hoigi, Miam Sing, Natraga, violence, Syria, Hoigi, Toliba, Hoigi, men, winner, Hoigi region, Tonba, crossing the Supreme Court and Hang the High Court and the case Hangatanam and Topoleva. Even Central Force ko VI paramilitary force ko VI laiba security force mayam singsina paikhabam thoba thabaksi phajana paikhalaktre haiba taragadi makhoi gi mayokta natraga paikhalaknaba karamba already pidre na khalasi natraga phanam haire phanam laure miyam site gi wafum da tadre na lobo taragadi akoina kota natraga kari kari thorang paikhalpidem yaen lobe Say, I didn't press me that our talk of the river, Hong Kong. Not the guy, but the arrow. Quote as it did on the Podamanico. The Hoziki, Zamorona can Hajericom, Giri the Hajericam recentable. Giri the Taurisi can say was unhappy in Natra. Sage a quick can sing the my might habire, meeting the Sokotari, no Honduradum Talo Renatra, Lamdoma Cancelagale. She days that. Masaki Central Force ki naam soma bharil sa leidna. Sana phalna koi jaga da ne mitei ki kanu chang kanu ka na to bo jo ko. Adum le matu se ang khang moi na order ha jong to yeng ni chi do kari order no moi de piris number 1. Aduna ne ba ngasai ki koi ki kanu ki mahang ki basic or man ko so bo man ga hai do masi neutral force not the one hai do ma su madu akhang bakhre le rong ne ba
masai order si pi ba matam no keno sipai ma gi mathau ji keno mana keno hamba changma matam no ju kasam cha ba in cha in to kasam ka mai cha ge ai ja harak patho ka tang tong ni kasam cha bra natra ado moi lebak sigi natro ngang na ba lo en order ngang na ba kasam ji chanarim natro moi de pi ba haidi ka sagi mai general mai duty am di le idna mamang da mi ma halaga jo mana order ngai le gidro adi ta gadi mi ha ta gadi huram badu da natra mi ha badu nang mi chang chango amadu sok tan opu thoke ji moi order ra am te yeng ge ba aduna di masi kai change da ai di masi yok ta gadi ko akoi democratic ki oiba akoi khongjang ama change ba lawo khongbu ji change ba nata targadi adu gi dam ta court chana le gedro khoina ami ta khangbu chu nate adi sibai matak ta court chat pai ji kaino yum da thila adi nan case ta uri kai no haida di masagi yam tina lubam le ba ko aduna masagi ko han so state force na moi mang na haidu ne ba ko nan adu gi publicity di pang ni dra di mi chang chang ba kai na di minai kai na haiba happy adu gi mong de haidu di ne da seng na targadi hoji moi na ko hoji ki hari ba ko gi neutral na tra ba force sing na taw sing si de ko akoi bok ne ko thamoi da porong porong sai ba moi sing ji u bu da ko yamna usit thoi da gi pon ne akoi gi lebak chi moi usit thaba ne ba ko aduna mase si hai ta ga de hoji ko asam ki police na toriba asam ki sipai sing ne tor ji chabek sab ne yaman dra bani man mi gi maram de ne akoi na nan gi urak pade ngo moi me am nong ya so pai re akoi gi kan jiri tu de lom da lai ko barak tu de lom da lai som da lan jele ya usit thoi da ba ko and sigum ma mathong maram khang da ba adigi manipur da leba kim ITL na ga moi dum ka ching jali moi hoji choi tora ne asam kang na moi che dum ka dui pharo de no moi ni jela ga thammi bra aduna di taseng na hai ta ga di ko India da law le heb je manipur da khakta da ne bok ji moi na ta ji manipur je kai do ro mo khang dre moi na ama khang de ko ngang na ba chai na bo ngam ta ni moi ma thak ta koi thabak am ta to bo ngam da bo dong na lei re bo aduna masi akoi gi praja mayam na tawr ga ne masi ya roi hai na hai bam sang ne ba di na na koi gi hoji hai ji ne moi area do men hoji hekta yeng biyo ko hoji Israel da thoi ba lan jai ga ai yam na analogy mai u re ko Israel da tar ji moi gi ko Palestine su le ba Israel si hana ko hoi thai na gi oi tar so inong nong da le se moi gi hoji ki le ba na Palestine gi jaga da moi maset kitang le ni sum cha ko la sum rak cha ko moi ni chau chau gre natra adu chau de moi se two nation formula kai lai adu ra ba moi pam che cookie ga le hori sing gi two nation formula da tor ga le ba ani thuai do re bra masi ta na ba sili se masi kana na ma teng pang si da aduna sigo ma tong to mayam se akoi praja mayam si ko akoi basen chaina bai mo to ko ama khangde akoi thoe si sungai ya roi ha bise hoji akoi ko ngasai gi konthong da thok tana akoi gi kano da si la kum tam da si chana ba ya roi ha dana akoi na ko akoi pen down tok tana akoi na kano to gi bu to akoi di da phong gi ko la ben sorok to pham dana akoi complain to gi bu to ade mo no gi 18 june gi matang da nei gi si gi kano se without kano si ko without territorial limits se masi lokthok kadam ne hadana akoi na taw do adumai taw dana ko hoji ki lei riba neutral na ta force manipur de thangko ki bane had thangko kadam ne na akoi se sorok ta thoga lambi da thoga peaceful protest to ngam ri se kari gi no ba akoi gi sigum protest to ngam gi pangan hatoi se kana na hatoi no ba I think junda akoi manana thoi CA gi da manana thoi handa ki matang se akoi manana sumaina amata tawngam disi kaino nong tang thabak lepu che da thabak lepu di chara hele ni adu tawni economy wa pu sele chi kaino leba ka mutro kan kari economy no ba da se ni mu che ko chumro da leba si mutro re khoi mulam dai se khoi gi chindok lambi mang gi dore khoi yang wa re hab che misi kari no ha ba what is this masi sandur isi kana no ba khoi thokum thoktro khoi chara hele su hena thoga khoi masi yaroi masi gi force chindu wa na hai me na kaino na basic ke so na habi na me na natra asi to sumai to gudam ni lam hen ni sing jab khudak ta warak ka dabni haidana akoina lambi da thoga ko tawdri kari gi no ba se sini da tawning da na natra wada ama tawni ko adu tawni ada phai ga phatte ga sigumba akoi gi disunity oina na ba pochi kari no koi masen marakta mi le bang na lan ta ra sini ko asi thengna gi akoi mi si batare adu ngamal si haidi bra adu pi jok kar si haidi bra natra ade akhoi gi pot ngak se chai matam da nang di lan yam pam bra kan hai bugum ba sung ba gi pot mo ja thokse le ba natra ja aduna sigi posi le ba ni na mase akhoi cha manana tawam changi adiga to pa mana akhoi gi marak te unity thugai ba matam sida makhoi gi drug ki mani changa bra ba idi masi gengning ba akhoi gi marak sida kari pot hunjal again kanang khang ni ja moi di paisa am pipe ni langjal lama gi di okay
aduna sigon bigi pose lebnina ekoi chamana bom changi hoji ki kano na har meba hoji neutral na taba force sing hoji longtho kwai bom changi ba aduga atopa mana hoji ekoi na pamdaba pot mayam se machi ekoi chamana na protest bom changi protest obugi mawong da phaiga phatega adu tawniga tawrega tadi afaba mawong puthopiro Galaiba issue hai tara matam ji atam ji yang kanda khoigi issue je loishanaba masing khangna laiba security deploy mayam sina security force mayam manipur ji deploy taw tara ga issue je loishan ngamdre under the hands political gi site ge su lokhot pa aba sekin thorang natraga lokhot pa yaba thorang mayam thoksil mayam paikhatli haidana india government gi maike de ju phongdo pa laire adu fawda mayam na laiba khoigi positive oiba feedback to phangma ngamber ju nate wahai dadi positive of malaga practical dadi yada wi masak more last round ju oibani na zahim sadra lairiba phibam sida asum na tawba ta matam dra khogi on the topic passenger ko tamda supreme court ki makai dagi matam gi oiba mayam ju haire tara madugi pochi magi matam tharaga matam piraga de mungda khogi reporting pikhalakpa aduga khoi lokhopam thokba thabusing lokhana ba harak pasingba indaba mayam yawdaba ju nate lairiba poche Kermaina tahu berom dah cangcin mana nam parani na ube ya hadi ki people's ki keno reaction ki matung ina. Hajik lady ba film sis da koi court ngakta hairu bus. Court ki di matam sangani ada magi well nama ko na laksa kada bani adu ki duti adum laksa sanu ma koi da ngai phatri bus di hana koi ing ta pasi pura pasi santi le masine ba masine ba number 1 di adu masi progla ba hona ba kanda koi ki lady ba government hai tare Manipur government ki wena di ai haijan ingre adu India government na pakali ba policy city khara puksil sing de bagi mami ma ta ba dong taw ge magoina thajil liba sipai sing se magoina war pangam dra hoji hari du maina ekemsan hari du maina sida neutral oida ba force yaure maduna lansi luchingam da bani na haire isi ta drive haibne da adu ora badi masi sida yamna minung sigal lorena jamana ba mi ngam yeng change ba makoi sing si sigi khut thokna ba sinum ram kan kalu ani maksi hoi wara bang hatni problem le bang hatni wai haina da bagi wane ba adun masida makoi ki role si ningthi jana phajana chapchana lorgadi na ne ingane ba sida ingda ba sigi maram sidi adum karino policy am yauri ha sidi mian adum hire ga le ra ba ne ba aduna court na lagom to lagoi pam to pusing du su adum ko na lagut sarkani adugo housing maki oina di khoi da mathau tari busidi santi purak pasini santi burok na bagi da tamakta khoi gi leiri ba government sina yamna pusil sina ta paket pagi tangai pata balai madu yaw ju ma kai di manipur da lan se sungem ne moy aduga jiri bam da no no tokli ji ju hoju phaw da masin lakin mangam bagi pikraba square kilometer chani ga so kuntra ga mari mangam tu chauba sigumba district am khakta tok busi phaw da job long pasil gan luchin ngam dri that's why si hangnai oira bane ba se aduna masidi tawgeina tawba ma yawri aduna masi yam thuna luchin na bu ngam da ba live ki ba thok tu si gi ba hakiba mioi du fao da fao ji bangam de yanagi matung ina de ta ni manung da masadu khoigi lotion bo me hai tare ko mathong pangthok poina mi phaga ni haidana hai gimne chief minister una matam da aduna sibang lotion ngamde aduna sibang da mai torga thamne aduga mo whole manipur sigi wona simjim kan masi context tam la kan da pakhali ba tori ba ngum sidi masidi sum noi masin khara hana go ka na khara du wana go noi dan waje do ba mi te yodom na tika habi adugum ba mi yawra bra habi chingna du phawle hai tare okay matam ju boi lore aduna manipur ki government gi laingak sigi luchin ni chief minister am oibani na miam na chief minister na every corner of the site kuding makta gi chief minister da blame tauba si adum loi mak tauri mapi mapam oina loi tauri ma na responsible person am oina leader am oina ma phungdo poyam phungdoi da udo hangbe wa hangam kakti mangon da loina mak tarasanu haidra engine magi mami khak tare dar maram di laiba dgp ju atopan already sindokre manipuri natabam sindokre then security advisor su adum sindokre aduga atopa laiba central force ma amju masing khang deploy tawre power cam na center na rule tawraga adum lairaba pone adu taraga su lairi mafam pudi makta
heta kapakpa aduga thodok tholokpa chawna chawna tholokpa mayam aduga leiriba mayam chingsi violence si shugloi loisalandaba aduga miyam gi wakat miyam gi complain mayam chingsi ju fajana fulfill tadaba aduga miyam se adu waraga leibagi masak si de adum uraga leita madurandi yamna transparent oina thabak tawgadaba lengak si mathau tawhandrabra adugi muhutta lengak si de yauriba singasina akhul miyam se kaino moina chalalaga manipur si tungan masak amda atop country Jammu and Kashmir thokiba thodok adu atop state thokiba thodok singdo oiraknaba silabra even center langang karamba miyeng ami yengna plan yatla ga chandagi laura lai hajusum ori adu bolairiba Supreme Court ki while sing tapas tapna thengna loisalakpa matema pangba ngamakpa adum mayamna adum asa sauna thamya ba ngasi gi nochin ngasi thamjariba what Supreme Court is saying on Manipur violence haiba topic sida ambagi president roja payam tomsa amadi ichal express ki editor oja hemchana salamani mamad yanaba wafam ji thomi haninga lai thagat phongduk sereng ngasi damakta ISCOM gi IS discussion loisin jare meng tabri sing bo kurum jare ani ngari opsalak tabrai loisin